Саха сиргар Арктика зоназгар қабылдар 5 улус бар. Оттон сүйрбе 1 улуска 30 тыйынча кенеңе қотуға ағая қақсаннақ түрі толықтақ нұроттар бересебителдері олар. Маныха Игор Борисов көгіләхінінен бұйылғы сыл республикаға Арктика сыла білдірілен қотуғы серге төлбелен олар жон олығын сайынларыға үгіз өріттәқ үлі барар сейлі Катерина Мосова. Хоту сербалықсыттарығар білген бір күні мүлчі тұппат болжақтақ кем бүгінгі 565 тоннаны ылан мандан 405 тоннадан жакускайғы ұттылар. Бұйылғы ғылға сайын индигер ona жаңы өрістері тағымлан бұлырыңы құлатыққа бұ әңер көрдірі арый татым. Оланығыр болың балықсыттарын айылға арый қадағалан біліңіте 300 сүрбе тоннаны бұлтатылар. Бұл ұсияны ұлығығар яны өріске күндеве бара тұрар. Деген саңа сағаланына 300 тонна балығы бұл балаған егер бұл тоқтақ бұд. Балықтан бұлтан таба иттен олырыр туындыра жанын сергетін иннекі кәскелігер бұйыл қағаңыдағыр да улахан болғамта туғайлынна. Онуға өссе олуnya иға Игор Борисов Республика государственный мұняғар анал туғайытығыр Арктика улустарын сайынарыға бары саланы олы егер культураны өріқтәйіні вана кадры үнлеріне қабан тұран ханны қайысқаларынан сирдетінер туғынан чөпчі ұян тұрар. Для развития человеческого и кадрового потенциала, внедрения международных стандартов образования, сохранения культуры и традиций коренных народов, необходимо реализовать проект создания международной арктической школы для одаренных детей народов Севера. Таким образом, в 2014 году, в год Арктики, будет положен основной задел на перспективу, направленные на развитие арктических районов, на получение ощутимого для населения положительного результата. Onun Arktика улустарын 2-нче сүрбе сылга дире социально-экономический сайдыларын программата бегергенен ол толутугар 4 миллиард сыл кобай үп барыга. Билен туран программага төрү жаргы кеңети сүрүнместени ылар. Ол хигер инники 5 сылга аныгы технологиянан терелебет 4-6 таба базда терелектеак. Бөттүгөр өлөн кайсвата номну ылсан спутниковый себехинен электронный мониторлуктарынан онтан да атын техниканан хачынан ороллар. Буланныбыт квадроциклларынан качыйга холоборот чогона темас вопрохенген улаханнык хепчете диханныбыт квадроцикланын хүрден келенлер канна мастахыртан маскачыналлары ордук болота дебит онны су дополнительно ме улахан бураннары ыламыт аныкыгын тух маскачыйытын онны эрде продукты таксытын буланнары кынабыт. 2-нче сүрбе сылга дире республикага таба аксана сүрбе үс бирген улатыктак. Билген босалага сыллага федеральный билен кемeye 7-10 миллионга теңнер болана хайстоларынан үллердәккә Сочи элбәхтик сибет. Onun инникетин үбләһини 1 миллиард суммага тие үддети тугунан Егор Борисов Турсутун федеральное министерство өйүрүн ихитиннерен турар. Я уверен, что мы этого добьемся, может быть, не за 1 год, а в течение 2-3 лет, потому что мы докладывали данный вопрос и президенту Российской Федерации, и председателю правительства. Они, видя и резолюции официальных документов, своих решений письменных, поддержали эти инициативы с учетом не просто экономической или не только экономической значимости северного оленеводства и табунного коневодства, но и с учетом социальной значимости, с учетом такой культурной и моральной значимости этих отраслей. Балыктагanga эме булан үгүз чуалан желе оттак булуста она балыгы тудатына тоңорор терилинен качылыбыт астыр вөлдүр улахан сыктак базалар терилектире. Бу жолы Арбакка русский устье бөлөгөр супкага 2 тоннатан такса балыгы астыр модульный сык арылыга. Энигиден мандык сыктар халымага болуңга жаңга оңолуктара. Кетен жонага салгадылы опсая хүрбе хетте объекты токтакпыт өтегер болланы балыгы переработкалык цехтары бар арктический районнарга барларга олар первичный переработканы онна жарыктыктары местетиге оны таханан бу ледниктары тутаханы рефрижератордары оңорогону салгы хайындарыны эти бу правительство баланыгар барда текилди денет. Үлө хамнас таарылак болута дурубияны кытта бачы сетимнеак. Ол быгытнан Егор Борисов анал ыягар ологоран Арктика улустарыгар качестволак медицинский өңөнөңөрүүгө билген баланна хуле сагаланна. Ол хигер Катага диспетчерский кинтерлите земский фельдшерден саңа сүрен олоқа кириде бу барыта хоту сир олоға тупсутугар төһү болуга. Бина үрдүт онун кастахрутнан онан хеместан көмөлак барат токтасылак.
Бүгүннерге тақсыбыт президент Владимир Путин укаһынан уһугылыңы орионнар итиене артико государственной политикатын аны дойду экономической сайдытын министерствота сүрүнүгө. Оттон республикага Егор Борисов анал ыягынан артико государственной комитета тирилден. Хоту сир ологон жагын сайынарыга үлахамнас ити курдук тейктяхтик барар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Вера Ларионова, Саха телевидениете, Өлөн, Чукускай.